l'amorità l'acqua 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 4 non si può dire però si è venuto 4 4 4 ahahah ahahah ma la fissura guarda, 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 guarda guarda, guarda, guarda ma quale reti, spacca la, tiragli un pugno a scuola guarda che eh, guarda, guarda guarda, guarda, guarda ma neanche, guarda, guarda e got it, guarda, guarda avventuro li via ro a ho oracle i thought la la o un bel un bel un bel il un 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 4 non c'era però mamma bagnate da un campo cresciuto ok la raffa ma la raffa ma la raffa ma la raffa ma la raffa la raffa la raffa la raffa i thought i thought or a lot of credit like act uh... i go i will mi chiamai il telefono me la vai io e onde? dietro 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 eeeh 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 stop e fare eeeh